Tere, mina olen Katrin Kross-Paju ja mul on au modereerida Tallinna Tehnikaülikooli ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla koostöökonverentsi Teadus, tehnoloogia ja meditsiin. Tallinna Tehnikaülikooli ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla koostöökonverents toimub juba kolmandat korda ja see on tõesti fantastiline, et teadus ja kliiniline meditsiin kohtuvad ja arutavad, mis meil on ühist ja kuidas koos edasi saaks minna. Programmis on 6 esitust ülikooli teadlastelt ja 3 regionaalhaigla poolt. Sel korral esitati ülikoolis konverentsile 3 korda rohkem teemasid kui varasematel aastatel ja rohkem kui ajakavasse mahtus. Ja PERHis toimunud küsitluse alusel pandi kokku konverentsiprogramm sellisena, nagu ta täna on. Nii et meie enda valitud teemad tulevad täna käsitlusele. Ajakavas on kella 12. kella 14. on siis esimene blokk esimeste ettekannetega, kella 2.14. kuni 2.30 on paus, 2.30 kella 4. on teine blokk. Registreerunud on üle 100 inimese, kellel on saadetud link, aga konverentsilink on kätte saada ka TalTechi ja PERHi kodulehtedel. Konverentsi saab jälgida WhatsAppi vahendusel, et kohe vaatame natuke lähemalt seda. Ja selle konverentsi sihtgrupiks siis ongi tegelikult PERHi arstid õed, aga osalevad ka Haigekassa, Sotsiaalministeeriumi ja paljude teiste raviasutuste töötajad ka. Et võib-olla lühike selline demo, kuidas WhatsApp toimib. Et siin on siis näha slaid, kus on näha esinejad järjest. Saate jälgida ajakava, siis teiseks väga oluline iga esineja nime juures on selline küsinupp, väga tähtis, et olge kenad, et saatke me esinejatele küsimusi, saame arutada võib-olla kliinilises seisukohas tähtsamate probleemid üle, mis on ettekandes kõlama jäänud. Ja mitte vähem oluline ei ole ka see, et kui konverents on läbi saanud, et olge kenad, et saatke oma tagasiside, oma kokkuvõtted, et me saaksime järgmine aasta veel tublimad ja veel paremad olla. Ja siis kõigile, et kena ja ilusat konverentsi kuulamist ja tegelikult annaksingi sõna tervituseks doktor Terje Peetsole.